Elevar tu sistema de pensamiento. El objetivo es mantener una positiva y realista intención, voluntad y enfoque en todo lo que haces y cómo te relacionas. Para lograrlo, comenzaremos reconociendo las siguientes verdades que seguramente ayudarán a mover al ego de su lugar. Por ello, te pedimos que repitas desde tu corazón y en voz alta los siguientes decretos que comienzan a empujar a tu ser a moverte de viejos pensamientos que no imaginabas que podían dañar de formas muy variadas tu experiencia de vida. Ahora repite: yo soy el único a cargo de mí mismo. Reconozco que soy el único a cargo de mi bienestar, de mi felicidad, de mi salud, de mi sustento, y que nadie está obligado a brindarme atenciones o resolver mis asuntos personales, ya que ya soy mayor de edad. Reconozco que soy el único que puede decidir cuándo sanar mi cuerpo, cuándo sanar mi mente y cuándo sanar mis relaciones. Reconozco que soy el productor de mi propia película o existencia. Reconozco que soy el único responsable de mi vida y el dueño de mi destino. Reconozco que cada pensamiento genera un efecto, que mis pensamientos son la causa y cada experiencia son el efecto de lo que pienso. Reconozco que puedo dejar la tendencia a evitar sentir dolor o violencia para que ahora sí me importe sentir armonía y amor con mis semejantes. Reconozco que no hay responsables afuera de mi bienestar. Reconozco que ya puedo dejar de culpar a otros por lo que no va bien en mi vida. Reconozco que todo aquello que me hiere y afecta es mi creación. Reconozco que tengo el poder de reeditar mi vida para perdonarme por todo el dolor que me he causado y que me corresponde, por supuesto, perdonar a todas las personas que me ayudaron a vivir dicho dolor. Reconozco que me toca pensar bien de mi entorno. Reconozco que el único momento en el que puedo vivir es en el presente y que toda adicción a conectarme con el pasado o proyectarme demasiado en el futuro me impide disfrutar el único momento real que tengo, que es ahora. Reconozco que sanar mi corazón me ayuda a sanar el cuerpo, que sanar todas las viejas heridas emocionales y los lamentos, la autocompasión, los enojos y deseos de venganza son la base para una vida sana. A partir de hoy dejo de esperar apoyo y reconocimiento del entorno. Sencillamente porque he descubierto que proyectar mi bienestar significa olvidarme de mí mismo. Reconozco que cuento con el apoyo de la fuerza de amor universal que me sostiene de forma permanente
y con ello es más fácil asumir la responsabilidad de mi bienestar. Reconozco que hasta hoy el no haberlo hecho me generaba un constante, doloroso ruido mental. Hemos descubierto en este momento cambios de patrones mentales importantes y la repetición de estos constituye una técnica sumamente eficaz para lograr vivir confiando en una vida orientada al éxito, al bienestar y al silencio mental. Después de haber hecho estos reconocimientos, te propongo aprender a hacer silencios mentales. Lo puedes hacer sentado, en un lugar donde sepas que nadie va a interrumpirte. Comienza realizando respiraciones conscientes para que tu mente pare el ruido. Frota tus manos, colócalas en tus ojos y mientras están en ellos, pide que regulen la cantidad de electrones que existen en tu cerebro. Un par de minutos ahí permitirá que puedas relajar tu mente y logres este silencio que te permite escuchar la sabiduría de tu ser.